Extrait du livre Gazelle écrit par Vincent Blenay, chapitre Jézabel, prose. Ici-bas, les nymphes attrayantes orchestrent avec grâce le ballet des plaisirs. Ici-bas, elles nous murmurent le cantique délicat des songes érotiques qui terrassent nos mantras stoïques. Ici-bas, elles nous insufflent un opéra de flammes sensuelles qui consument nos âmes, bien qu'elles aient glacé nos cœurs pour l'éternité tout entière. Ici-bas, elles nous aguichent par leurs fragiles et pudiques courbes de désir, alors qu'elles ne rêvent que de nous faire souffrir cruellement. Ici-bas, je contemple cette reine attrayante aux longs cheveux de feu, et j'imagine que mes ailes caressent ses formes douces et forgées dans les mains sanctifiées de Dieu. Ici-bas, les nymphes attrayantes observent scrupuleusement que mes prières n'embrassent aucunement ces soupirs érotiques. Ici-bas, je brûle de caresser l'instant interdit où cette reine laisserait mes ailes conjuguer l'alphabet du cantique des cantiques à travers ses courbes généreuses. Ô Père créateur, traverser les siècles à venir au sein de ses plaisirs pour caresser sa sensuelle douceur charnelle me comblera de te servir à jamais. Polygole éclise du saint plaisir des sens charnels. Contempler tes jambes satinées, violoncelle de l'excellence. Contempler ton décolleté voluptueux, velours nuage, quintessence poétique aux siècles oubliés. Contempler ton dos si fragile, comme s'il eût été façonné à travers la pureté des neiges sacrées. Contempler la magnificence interdite de tes jolies fesses, pleines exquises de caresses passionnées et intenses. Contempler la sensibilité délicate de ta nuque innocente, où la rythmique pulsation du sang dessine un tracé entre ton cœur et ton âme. Contempler tes mains de fée, recoudre mes cheveux et tempérer les orages cataclysmiques des excès, ta caresse apaisant ma tête. Contempler tes tendres bras, cachelant les flammes qui tourmentent la vaillance de mes ailes, absous les caprices bipolaires de la raison. Contempler tes yeux, où les pinceaux du Créateur immortel ajustent la clarté des océans pacifiques à chaque danse du soleil et de la lune. Dieu, que ta candeur et ta prestance me sont charismatiques. J'aime tellement poser mes yeux sur tes lèvres si légères et veloutées, m'imaginer les effleurer comme si j'enlaçais la saveur des chrysanthèmes d'Éden. J'ai beau traverser l'enfer printanier, seul m'importe de t'aimer et de goûter à la vie lorsque je ressens ton corps et ton âme s'offrir à moi. Qu'il en demeure ainsi à chaque aube et crépuscule. Mourir pour sentir l'odeur des jonquilles de Dieu sur ta peau si douce. Mourir pour effleurer le flamboyant parfum de lys qui émane de tes soupirs orgasmiques. Mourir pour caresser les violons interdits dans la chambre secrète de tes plaisirs charnels. Mourir pour conjuguer mes songes érotiques entre tes hanches délicates et tendre comme un fragile flocon de neige du monde des plaines d'Éden. Mourir pour être baptisé par tes ébullitions de plaisir lorsque tes yeux me narrent passion. Mourir pour parcourir tes douces courbes attrayantes, sculptées pour le désir. Mourir en te lisant les psaumes charnels de la quintessence érotique à travers le baiser du plaisir. Sur tes lèvres savoureuses, cela n'est que purificatrice sentence. Mourir pour sillonner les couloirs secrets, l'abeille charnelle de tes pudeurs.
mourir pour entendre les violons sacrés du cantique des cantiques lors de nos ébats sensuels. Mourir en toi, passionnément de désir, me comblerait inlassablement de joie, car mourir en te faisant l'amour tendrement, c'est vivre. Je contourne avec caresse ton généreux décolleté, passionnément. J'écris les verbes du plaisir sur tes lisses cuisses attrayantes. Je conjugue l'alphabet sacré du désir à travers la pure douceur de ta peau. J'épouse l'attrait de tes courbes avec sensualité. J'enlace torridement tes jolies fesses vallonnées. J'ôte délicatement tes pudeurs secrètes en révélant ta nuque et tes bras si délicats. J'embrasse le seuil d'Éden par un doux baiser sur la fraîcheur de ton ventre fragile. Je soufflerai les étincelles du lever du soleil sur la flamboyante candeur de tes longs cheveux soyeux. Dieu, qu'il est agréable de n'être que textile, car nous vous serons toujours sincères et de fidèles, irréprochables partenaires charnels. En ce qui nous concerne, jamais vous ne cesserez de combler de magnificences érotiques l'absolution de nos allégeances. Et la vie nous restera près de vous un rêve éternel. Quand j'aperçois ton timide sourire, à l'indolence déconcertante, mon être est vulnérabilité. Quand les braises de mes yeux séculaires parcourent la quintessence si pure de tes jolies courbes, telles les soies sacrées, mes ailes de feu s'adoucissent tendrement. Quand je scrute la poétique de tes gestes, parfumés de finesse, éclairés par les chandeliers de Michelangelo, mon cœur si discret ressuscite et cadence la rythmique des clochers célestes. Quand je vois tes lèvres si douces et exquises, mon âme souhaiterait plonger au cœur des océans de lys immortels. Quand je contemple la candeur de ta silhouette aux pudeurs interdites, je rêve de désobéissance envers les règlements du patriarche éternel pour m'abandonner au plaisir céleste où je me conjugue en symbiose philharmonique avec toi. Lorsque le soleil tire sa révérence, il n'y aura guère d'éclipse autre que l'adoration de ta magnificence charnelle et spirituelle. Les messagers du Père ne pourront jamais assez prier dignement les verbes de l'amour pour te décrire. Mes ailes enflammées ne s'orchestrent que pour plaire à tes désirs cachés. Traverser les tourments de l'enfer n'est que poussière si tu t'offres à moi, ne serait-ce qu'une nuit dans les méandres de la chronologie des siècles décadents. Chaque éveil des âges, j'illumine les cierges de toutes les cathédrales pour éclairer ta beauté. Combien je t'aime, à l'infini, si intensément que je défierai les lois des dogmes ancestreux pour toi. Faire l'amour avec toi, c'est également purifier mes chaos et surtout mon âme de la perdition des abysses de l'agonie. Entre tes mains, je navigue sur les sens lyriques et oniriques du sacré. Entre mes ailes, je sillonne la fraîcheur de tes courbes blanches, semblables à la pureté des neiges du Kilimandjaro. J'aime apercevoir l'éclat de vie qui illumine ton être lorsque tu me souris avec bienveillance. J'aime tellement l'étincelle qui éclaire tes yeux d'émeraude, digne des richesses du Taj Mahal. Lorsque tu effleures ma peau, qui est trahie par les colères de Chronos, tu transportes mon âme au seuil de tes attentes. Combien il est délice exquis de caresser l'instant dérobé à travers les vallées sensuelles de tes formes séduisantes. J'aimerais tellement savourer les secondes comme des éternités,
grâce à l'offrande d'un tendre et langoureux baiser passionnel sur tes jolies lèvres. Ô Dieu, comme l'existence me semble être douce et précieuse à la fois lorsque tu m'offres ton corps, conçu pour les plaisirs des dieux, dans un opéra charnel conjugué d'érotisme. Je ne survis au chaos qu'avec l'espérance de dessiner ton visage, avec pudeur, car j'ai cherché une raison de vivre, et à travers toi, Dieu a gracié et exaucé toutes mes prières de vie. Plaisir charnel, j'aime réchauffer la froideur de ta peau discrète. Plaisir charnel, j'aime tellement dessiner les syllabes du désir sur tes jolies courbes attrayantes. Plaisir charnel, j'aime quand le souffle de l'éternité se reflète dans tes yeux lorsque tu m'offres ton corps et que ton cœur se conjugue au mien. Plaisir charnel, j'aime prier les micelles érotiques de tes soupirs à travers l'église qu'est ton joli corps de tentation sensuelle. Plaisir charnel, je suis en admiration quand tu nous conduis vers l'éternel, sous un cantique orgasmique de nos ébats sensuels enjoués. Plaisir charnel, j'aimerais bien contempler la magnificence de tes attraits érotiques. Plaisir charnel, j'aimerais bien te déshabiller sensuellement à travers mes yeux amoureux de ton être tout entier. Plaisir charnel, pourquoi refuses-tu d'orchestrer l'alphabet d'Éden avec ton fervent serviteur, qui n'existe que pour toi? Je t'aimerai toujours, sans sourciller une syllabe de travers, car tu es toujours en moi. Je t'offrirai le profond et indolent baiser de l'éternité, afin que tu m'accompagnes au cours de mes errances dans les ténèbres. Je jouerai les violons tristes aux larmes sanguines de l'immortalité, pour contempler ton être en phase avec les siècles. Je prierai les évangiles de l'innocence oubliée au sein des chapelles de la nuit, afin de pouvoir effleurer éternellement de mes sombres et majestueuses ailes ta douce peau satinée, confinée sur le linceul du cercueil à l'archaïque velours. Je conjuguerai l'opulence du bal des damnés de sang, pour qui orchestrer le sacre de l'éternel amour, à toi, ma reine, immortelle. Je traverserai l'incarcération des âges et la rude démence des époques, afin d'embellir sa grâce érotique. J'offrirai volontiers ma couronne des ténèbres transylvaniennes, si je ne peux lui offrir le don gothique qui se doit de damner mon sceau de prince des non-morts. Dieu m'est témoin que l'hérésie qui cadence avec rythme mes veines, si on affuble de négation ce cœur, mon cœur, qui ne bat pour étreindre ces soupirs érotiques de fraîcheur humaine, si courte et fragile. Je souhaite dormir et reposer auprès de cette fille qui pour toujours, à travers elle, c'est la divine et sainte bénédiction de purificatrice lumière qui m'a été offerte par l'existence dans les méandres ténébreux. J'aime tant voir tes pommettes rougir quand tu m'offres ton délicieux sourire. J'aime tant apercevoir les étincelles de feu qui embrasent tes pupilles délicates. J'aimerais tant parcourir tes courbes attrayantes de mes ailes qui n'existent que pour te ravir. J'aimerais tant ressentir les pulsations rythmées de tes soupirs orgasmiques sur ma chair usée par les caprices de la fatalité chronologique existante. J'aimerais tant conjuguer nos ébullitions de plaisir dans un hommage lyrique
à la chapelle Sainte-Thérèse de l'Enfant Jésus. J'aimerais tant que nos épousailles charnelles transgressent le stoïcisme des cantiques de Dieu, au cœur des lys parfumés, pour qu'ils enivrent le jardin d'Éden. J'aimerais tellement entendre ton récital érotique dans les verbes infinis, des qualificatifs tendres, des attractions sensuelles, parce que tes yeux contemplent mon âme qui ne vit qu'à travers toi. Dieu qui m'a envoyé ici-bas, puisses-tu m'accorder le repos de l'éternité au sein du monastère interdit de ses plaisirs. Ressentir tes lèvres, ces douces banquises exquises de l'excellence. Ressentir la saveur de ta langue, si légère et complexe à la fois. Effleurer avec délicatesse les traits de ton joli sourire, en faisant escale par la fragilité innocente de ta nuque, fraîcheur de l'existence. Entendre les mesures rythmiques de tes soupirs mélomanes. Laisser ma main glisser le long de la pureté de ton dos, croiser nos regards épris par les étincelles affectives, en communion dans le sacré de la sensibilité sensuelle. Poursuivre nos baisers emplis de tendresse sexuelle l'un pour l'autre. Rechercher à glacer les aiguilles implacables du chronos, afin d'immortaliser l'instant présent et vivre nos désirs pour l'éternité tout entière. Prolonger le goût exquis de ta bouche qui caresse mes verbes du plaisir timide. Ressentir l'avenance de tes gestes parfumés de finesse coquine. Être muet par la jouissance de te combler d'érotisme. Espacer nos baisers langoureux et passionnés par des bisous esquimaux. Ta langue qui danse dans ma bouche alors que je déblaye tes cheveux pour me contempler ton sourire. Papouiller de légères caresses ton délicieux décolleté et le couvrir de massages linguistiques, car l'amour n'a pas de limite alphabétique. M'envoler à travers les nuages célestes des cieux grâce à ton divin French kiss qui m'aide à rédiger le Magnificat de la rédemption existentielle. T'embrasser et conjuguer un stabat mater érotique à ton éloge n'est que pure absolution pour mon âme emplie de péchés. Le temps s'arrête lorsqu'elle s'offre à moi. Le temps n'a pas d'emprise sur les roses. Si elle arrose de tendre sensualité mes prières fanées par une affective bienveillance, je ne puis que renaître et ressusciter à la vie. Gaëlle, ma douce et jolie gazelle, j'aime ta nuque innocente et si tendre. J'aime ton petit sourire espiègle et tes yeux qui étincellent la convivialité. Combien je pleure de ne pas pouvoir enlacer, de par mes ailes, avec délicatesse, ton corps attrayant et aussi sexy que la déesse de l'amour dans les mythes de l'éternité. J'aimerais caresser tendrement ton visage si doux et l'effleurer délicatement par d'autres caresses avec mes pommettes. Si seulement je pouvais poser avec indolence ma tête sur tes épaules d'innocence, je saurais braver l'insolence des caprices de l'existence. J'apprends petit à petit l'acceptation de ton désir, de la distance entre toi et moi. Pourtant, lorsque tu me remplis mon breuvage d'eau et que tes petites mains si fragiles et jolies me donnent mon verre, sais-tu combien l'eau n'en est que plus pure
et salvatrice. Ah, ma chère et tendre Gaëlle, ma douce et irrésistible gazelle de l'éternité, loin de toi, et fades seront les cieux. Te faire l'amour, c'est te rendre grâce. Te faire l'amour, c'est m'envoler vers des nuages infinis de velours. Te faire l'amour, c'est écrire les verbes du plaisir à sa quintessence pure. Te faire l'amour, c'est voyager sans frayeur dans les abysses des siècles, sans redouter les caprices bipolaires de Chronos. Te faire l'amour, c'est parcourir le monde sans frontières et sans mots. Te faire l'amour, c'est traverser l'immortalité du sourire de Mona Lisa. Te faire l'amour et caresser tes courbes attrayantes, c'est dessiner le visage d'Aphrodite dans l'extase des plaisirs sensuels. Te faire l'amour, c'est conjuguer mes ailes de feu avec ta délicate peau de soie dans un opéra captivant pour des yeux immortels. Te faire l'amour, c'est peindre les océans écarlates des plages d'Éden. Te faire l'amour, c'est ressentir la bienveillance maternelle de Sainte Marie lorsqu'elle donne un baiser protecteur à son enfant Jésus. Te faire l'amour et déposer mes mains sculptées sur ta peau fragile, c'est recevoir l'absolution pour tous mes péchés passés, présents et à venir. Te faire l'amour, c'est arrêter la fatalité du sablier des enfers. Te faire l'amour, c'est faire une désinvolture enjouée de sarcasme à la face du chaos. Te faire l'amour, c'est ignorer la peur. Te faire l'amour, c'est effleurer les pétales de rose interdites dans les jardins de Dieu. Te faire l'amour, c'est accorder les violons célestes du pardon éternel. Te faire l'amour, c'est réécrire les psaumes sacrés du cantique des cantiques. Te faire l'amour, c'est sentir le délicieux parfum envoûtant des jonquilles du jardin patriarcal d'Éden. Car oui, faire l'amour avec cette fille est un don précieux, une magnificence divine. L'offrande ou l'existence fige l'éternité dans les aiguilles implacables de Chronos. Elle est mon mantra, sans elle, je ne puis accepter les conditions du pacte organique de la Genèse. Il en est ainsi, et il ne saurait en être autrement. Traverser les caprices de la froideur climatique, traverser les cheminements aux ténèbres infinies, traverser les rigueurs de l'horloger avec la foi pour elle. Lorsqu'elle est descendue d'Éden pour secourir mes ailes de feu, qu'elle a cajolé mes tourments par ses sourires et qu'elle a apaisé les orages cataclysmiques qui asservissent mes cantiques routiniers, lorsque je me suis blottie entre ses mains, que j'ai parcouru ses courbes, tels ces attrayants violons célestes de l'excellence érotique. Faire l'amour en symbiose avec elle fut la plus belle des grâces que le ciel m'a offertes à travers les éternités. Goûter à ses lèvres fut comme savourer les délicieux nuages de paradis. Sa langue est comme un velours onctueux qui caresse doucement mon âme. Effleurer avec délicatesse sa peau fut identique à s'allonger tendrement sur un matelas de lys immortel, parfumé de jasmin. Ô Dieu Père, en quelques secondes j'ai touché l'éternité en ton saint jardin de Cana. Avec elle, l'enfer m'oublia un bref instant. En une danse avec elle, j'ai embrassé la vie.
Être le vent pour caresser ses douceurs attrayantes, être le vent pour étreindre ses formes délicates, être le vent pour conjuguer mes songes de sensualité en accord avec sa pulpeuse mais néanmoins pudique et fragile féminité, être le vent afin d'épouser ses courbes généreuses de désir, être le vent pour accéder à son immortel fantasme, être le vent pour caresser les violons interdits de ses orgasmes, être le vent pour orchestrer l'opéra lyrique de ses soupirs érotiques, être le vent pour traverser les frontières sensuelles, passionnées de ses charmes, si doux et agréables, sans aucune limite de convenance. Le désir n'est qu'un soupir. Ce soupir nous offre un souvenir. Il n'y aura guère d'autre grâce aux yeux de l'éternité que de la contempler s'offrir à moi dans un opéra de plaisir.